Karai tembikuaajára David Galeano Olivera, hembireko tembikuaajára he'iséina doctor, tembikuaajára Sabina. Ko kuñakarai oikóva iména ykére Paraguái javeve colación-pe oñepyrũvo diciembre, ha'ekuéra ja'éma todos los días hína las 100 regionales del Paraguay ha kueteria otuka kua ko hora-pe hína ko aravópe, Edelira ha María Auxiliadora-pe, pyhare oĩ hikuái Natalio-pe, ko'ã rire oho'áta hikuái Joenaho-pe Encarnación-pe. Péicha hína ha'ekuéra ogueraha tenonde ñande guarani ko Paraguái ryepýre, aguyje ña Sabina. Péicha amog̃uahẽ che maitei rory ñande mbo'ehao aty motenondehára, supervisora administrativa, la señora Lucía. Muchísimas gracias por su presencia, señora supervisora. Aguyjevete ndéve. Ha haguéicha ndéve egresadokuéra, temimbo'e ohóva hína, okundaháva hína ko tape mbo'ehararã, ohechava'erã pe motenondehára mbo'ehaopegua oĩvo hendie. Ha nde upéva ejapo ko pyharevépe hína ápe. Pe che ñyrõmíta che disculpáta añemociona'imíamo porque che che rasẽngy ha avy'aiterei ko pyharevépe hína. Péicha ñamomaitei karai intendente remimboúpe, concejal representante-pe, karai amarilla, ajépa? Profesores catedráticos de la región de la de cursos extensivos Edelira y María Auxiliadora, que fueron nombrados por los alumnos padrino de honor a pedido de los alumnos. Este año dedicamos a los profesores como padrino de honor. La profesora doctora Aureliana de Itapúa Potý, la profesora, la profesora doctora Emilda, la profesora doctora Vilma, profesora doctora Zunilda, profesor magíster Ariel, vokoieténtema doctora avei hína, profesora doctora Sofía. Che ñe'ã ipoty ha hory ha'évo hína ko'ã terakuéra. Ha'ekuéra hína temimbo'eréma hína Edelira ha María Auxiliadora-pe. Resultado ya de la regional, doctores recibidos durante la pandemia lo mitã. Pandemia aja oho ha'ekuéra kuri Asunción-pe oviaja Paraguaýpe ostudia hag̃ua pe doctorado. Para hoy día, la ANEAES y Halcones exige el Consejo de Universidades para nuestra universidad, nuestro Instituto de Educación Superior, mínimamente magíster como docente. Ha ñande jareko hína en el plantel educativo cinco doctores, conmigo seis. El magíster Ariel también es del plantel educativo. Licenciado ndaikatúi mba'ére Ateneo omyasãi Paraguáire doctorado, maestría, pe educación oexigía hína ko'ág̃a posgrado. Upéva Ateneo péicha ogueru hína ñandéve ñande rógape opa upe título lo mitã. Ha upéicha rupi Ateneo oexigi plantel educativo-pe magíster y doctores. Magíster mbo'erekokuaahára. Doctor tembikuaajára. Ha licenciado ojerrecibía ko'ág̃a katu mbo'ekuaahára ha magíster mbo'erekokuaahára. Ha'ekuéra ko'ág̃a hína mbo'ekuaahára. Etapa básica, primer año otermináva. Péicha amomaitei hína avei, entonces ñande Personas omotenondéva hína avakuéra ñande táva, Policía Caminera, Policía Nacional, lastimosamente nog̃uahẽiti hikuái, pero oho chupekuéra avei la ñande maitei rory. sy ha tuvakuéra pehẽngue, ména, tembireko, oipytyvõ va'ekue ko'ã mitãrusu, mitãkuña, kuñakarai, karai, karia'ýpe ou hag̃ua oikuaaha'ã guarani ñe'ẽ. Oiko chuguikuéra mbo'ehára, mbo'ekuaahára. Péa rire ha'e hesekueraiténtema odepende pe oikóvo chuguikuéra mbo'e reko kuaahára ha upéi oúta tembikuaajára ñandéve doctorado en todo el Paraguay. Yma Brasil-pe, Estados Unidos-pe ojehu va'ekue ojejapo hag̃ua pe maestría. Ko'ág̃a Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ogueru ñandéve ñande távape. Pe oexigía ko'ág̃a hína Hacienda, Ministerio para el cuarto quinquenio he'i, quinto quinquenio, posgrado, oru ñandéve Ateneo ñande rógape lo mitã. He'i hína ñandéve ápe semicentenario. Ha la ñande ministerio omoĩ ñandéve hína ña Escolástica-pe, Barrios de Gil, la ñande promoción del año. Ha upéi he'i ñandéve homenaje al centenario de la Guarania. Ñande cultura hína upéva. Pemoñe'ẽke ha jaikuaáke mba'éicha rupípa ko'ã tai oĩ ko'ápe. Amoite he'i irundy pa ary, cuarenta año. Upéva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani cuarenta año oĩ hague Paraguáipe. Ha ambue tetãme avei, Estados Unidos, Japón, Ramoite dos añokuéra Italia-pe oho. Paraguayo oestudia'akue guarani, he'i, no, okonvenípe jaestudia guarani, he'i alguno. Ha nontendéiva, ndoikuaáiti hína mba'épa la locro, mba'épa la borilo mitã. No conoce su cultura, el camino de su casa, aquel que no ama el guaraní y que no valora. En el extranjero, en la Universidad de Harvard, como materia en las carreras humanísticas, ¿cuáles son? Psicología, sociología, pedagogía, lenguas. Está el guaraní como materia. Ha peteĩ kuñataĩ katu omombe'u Estados Unidos-pe, ouhápe internet-pe he'i, se traduce novelas, cuentos en diferentes idiomas. La paraguaya oĩ en Estados Unidos-pe ha he'i chupekuéra por internet, yo puedo traducir en la lengua guaraní. La oñembosako'íva ohohaitépe ovaléta upéa chupe lo mitã. Ndaha'éi Paraguáipe año, pero pe Paraguáipe térã tovale ñandéve ñande guaraní. Marãiko otro lado jahase? Peñe'ẽke mitãrusukuérandi, pende vecínondi, peikuaauka. Ley de Lengua 2010-pe oñepromulgákuri. 20 años de lucha-pe. Ndoaceptáikuri los jueces-kuéra upéva, porque ojeexigíta chupekuéra oñe'ẽ guaraníme. Ha mba'e he'i la ley de lengua? Accederá al cargo aquel que tenga mayor competencia lingüística. Uno de los artículos. 52 artículos reko. Ha ndajaikuaáiti hína upéva, señores. Upéva la ñande realidad hína ko'ág̃a. Pe mitãrusu ohóvo omba'apose pe icurrículum-pe hendy arã upépe oikuaaha guarani, oñe'ẽ ha ohaiha. Ingeniero agrónomo, no avanzamo'ãi la isueldo porque el primer examen oavanza hag̃ua la isueldo examen guaraníme ha ojuka ostudia hague guarani. Heta mba'e ndajaikuaáiti hína ko Edelira 28 jerére. Tekotevẽ rádiope, televisiónpe ojekuaauka umía mitãrusukuéra oikuaa hag̃ua mba'épa hína la guarani. Upéa ñanemba'etee ha jaikuaáramo, upéa reve jake, upéa reve jakaru, ñasena, jaikovéta lo mitã. Jarekuái la carrera de Antropología Cultural, Ñande Edelira-pe. Licenciatura de Antropología ha guarani katu jareko hína maestría-pe, próximamente doctorado. Ha'emíta umi mbo'eharakuéra hína he'íva, Ajejubilátama oĩ pe, ma'erãiko astudiavéta. Pe ejejubiláta haguére estudiarã ha oikuaarã ndehegui la licenciada ha upéi la magíster ikatúva. Mba'ére? Ejejubila rire eho hag̃ua embo'e universidad-pe. Mbo'eharakuéra ojejubila ha upéi oho jey colegio privado-pe ombo'e primer grado, segundo grado, cuarto grado. Ha ndaikatu ja'embo'émarã universidad-pe upéi. Ha upéva ogueru ñandéve ñande Ateneo ñande rogaite peve. Municipalidad-pe ndaikatuvéima oĩ oñe'ẽkuaa'ỹva guaraníme. Centro de Salud-pe ndaikatuvéima oĩ doctor ha enfermera noñe'ẽiva guaraníme lo mitã. Oĩrõ peteĩ enfermera térã doctor he'iva peẽme, Ay, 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 no entiendo guaraní. No puede estar en el cargo. El paraguayo tiene derecho a que se le hable en su lengua materna. Ñande, ñande kúlpare oĩ hína pe cargo peve ndovaloráiva ñande cultura ha nontendéiva. Pero la ley de lengua-pe he'i voi, todo profesional debe hablar en guaraní y en castellano. Los periodistas, primerito guaraní ha castellano. Ñande ley de lengua oĩ guaraní ha castellano-pe. Ñakonsegíke, jalee, ñamoñe'ẽke, jaikuaa hag̃ua mba'épa ñanera'arõ hína ñane membykuérapepa mba'e oha'arõ el día de mañana, omba'apóta vove. Upéva ndaha'éi fanático-gui, no, es la realidad. Estos jóvenes que estudiaron guaraní, que se están recibiendo de licenciados, pe ykére ág̃a ostudiávo abogadorã, psicólogo, otra carrera. Kóva ko carrera ko'ág̃a otermináva oampara hína chupekuéra pe otra carrera ojapótava ante la ley de lenguas. Péa hína la ñande situación. Avei ha'ekuéra ikatu hína ojapo la hérava matrícula de traductor público por la Corte Suprema. Che areko hína 882 la che matrícula por la Corte Suprema. Antropología, matrícula de antropólogo, perito antropólogo he'i. Son las dos carreras importantes que se necesita hoy día para los juicios oral y público, también psicología, perito psicólogo también se necesita en la corte. Ñande guarani oĩ ñande ykére, aníke guarani causa ja'éti ay la ganái la beca. Ko'ág̃a ojejapo hína pe guarani como colador, oñemoĩ pe tekotevẽ oĩ hína sa'imínte hína pe oganáva, oñemoĩ chupe examen de guarani. Ndaupéichai va'erã. Ñande guarani mediante ñande ñaganárã jahávo espacio. Che ha'eháicha mediante el guarani. Ko'ág̃a peve che rógape roime diez hermano, enterovete rokuida ore sýre, ore rúre, péro che ndajekehamo'ãi che amba'apo mediante che che sýpe ndofaltái mba'eve. Ha guarani sabadokue Edelírape, 29 áño ajuhague pende apytépe. Mombyrýgui aju. Péro la traváho jaheka arã voi, ndaha'éi ñande róga rokẽmente oĩ arã hína. Che aju ha aháina Paraguaýpe káda sábado. Ha upéicha aime pende apytépe 29 años, Ñandejára ha Tupãsy rérape, ko ára porãite ja'aguyje Ñandejára ha Tupãsýme, ñane resãimba haguére. Jajeruréke chupe po'a, tesãi, Vy'a jaha hag̃ua tenonde. Viru año ndojapói mba'eve. Lo mitã ko oimo'ã pe viru orekógui ja orekopaitétama. Pe covid jave lo mitã omano ipláta ha iplata'ỹa. Doctor ha doctor'ỹva. Ñañembo'éke lo mitã. La oración es un alimento espiritual. El espíritu da fuerza al alma. El alma mueve al cuerpo. Péa hína ra'e ánima héra, péave japuka, ñaku'e, upéva alma hína. Ha la espíritu, la ñande razón oĩva ñane ñe'ãme. Ha upe espíritu ñaalimentá va'erã la ñande alma imbarete hag̃ua ha la ñande rova opukavy hag̃ua. Pe a veces hova pukúva todo el día. Upéva hi'álmape iproblema hína. Ha ijespíritupe katu ofalta ichupe hína alguna cosa. Entonces ko guarani ñanemokyre'ỹ, ñanemombáy. He'i che peteĩ árape peteĩ temimbo'e, Mbo'ehára ndéta mba'éicha ndévo káda sábado eju. Ha oréngo pe a veces roho encuentrorã Paraguaýpe ha ore kane'õite roju rove. Ha ndéngo ore ndorohecháiva nde nde rova pochyhápe, he'i chéve. Avy'aite upéicha pejere chéve, ha'e chupe. Péro oĩ che pype hína pe guarani Ñandejára ha Tupãsy reve ouva'ekue che pype. Por eso doy gracias a este idioma, a este Instituto de Educación Superior que me ha confiado este trabajo. He'iva'ekue chéve tereho katu Edelira-pe. Ha ajuva'ekue ko'ápe 1997-pe amoñepyrũva'ekue tembiapo mbo'eharakuéra apytépe, temimbo'ekuéra apytépe de bachiller-pe. Bachillerato terminado ajépa, porque profesorado omoñepyrũ hag̃ua. Bueno, ko pyhareve porãitépe avy'aite penendive, avy'aite mitãrusukuéra omohu'ãva ko irundy ary cuatro años. Ha katu ñande director general ág̃a oñe'ẽvéta ñande la cuarenta años irundy pa ary he'ína pépe. Okundahague Ateneo, okundaha Ateneo Paraguay ryepýre. Chaco, Filadelfia, mombyry mombyryve oho hína. Ha mitãrusukuéra orrecibi hína educación superior con un costo bajo, bajo porque se puede pagar y eso el Ateneo promueve para que sea así. De los jóvenes depende que vayan surgiendo más y más, porque el Ateneo trae un posgrado hasta maestría hasta el momento. Pero todo depende de nosotros para que llegue el doctorado en nuestro distrito. Ya está en puertas. Jajeruréke, he'i, Pedid y recibiréis, buscad y encontraréis, llamad y se os abrirá. He'i. Che maitei rory motenondehára Porfirio Barbude-pe ahecha ko'ág̃a ñande director de área de la zona-pe. Oĩhína ha'e presente. Oñeikotevẽ ovehese ha'e térãiteve oĩ Ateneo ykére ha ñande egresado ahí ha'e hína. Aguyje mbo'ehára reime haguére hína ko'ápe. Che aguyje jey opavavépe, oiméramo algún na autoridad ndahenoiriakue, ñande director, supervisora pedagógica, No vino, verdad? No está presente. No, ñande supervisora administrativa la oĩa presente. Aguyje. Bueno, péicha karai concejal ogueraháta ñande aguyje karai presidente-pe ha jaháta tenonde. Ñambopotýta ñande Edelira. Péicha ñambopotýma oĩko. Ha péicha ñambopoty ñande Paraguay ha upéi Ñande mundo he'i. Mba'éicha ñapensáta Paraguáire Edelira raẽve nañamyatyrõiramo. Pe jajapomimía guie omyatyrõ arã ho pe ñande táva. Con ideas y pensamientos de un mejor porvenir. Todo lo que hacemos. Temi mbo'e rekokuaahára rã, mbo'e ko árape omohu'ãva hína, mbo'e rekokuaahára, mbo'ekuaahára, pemoñepyrũva hína etapa básica pehasáva segundo año-pe, Pende pópe, che pópe oĩ hína temimbo'e kuaapy Paraguái opu'ã hag̃ua. Ñañeha'ãke jajapóva guive tomopu'ã Paraguái. Aguyje.